Cemuru merupakan tempat bermainnya hati. Oh, seandainya aku senyum sekali, matahari menyinari semua perasaan kita. Tapi mengapa hanya aku yang dimarahi? Musim panas merupakan hari bermain gembira. Malam raya terkena kutu, pilek tiada henti-hentinya. Bang, Uma tadi pagi ke rumah, Bang. Oh ya, apa? Masih pagi juga. Ada jam 6.30 mah. Paling mau minjem duit dia mah. Tumben bet ya, Bang, ya? Nah, iyo buat. Ya Allah, Bang. Kutu gede banget nih, segede kebo. Wush, segede kebo. Lah, ini mana hitam, mana jeli tuh. Nih, nih dulu nih ya. Pantes kepala gua berat bener. Taunya ada kebo di kepala gua. Tuh lihat tuh ya. Ih. Buset deh. Mati dah lo. Banyak pan kutu. Uban ge banyak, Bang. Uban genit itu mah. Genit, uban tua. Elah, segala genit. Bang, ngomong-ngomong itu bener ya? Si Anu kawin lagi. Si Anu siapa? Itu, Bang, yang rumahnya tingkat, yang ada ngidul. Abang gua kenal. Eh, dia. Iya. Urup dia mah kawin lagi gua. Lah, iya, kebonnya lega. Segala urup ya elah, dibelain lagi begitu. Gak nyangka sama Bang itu dia kawin lagi. Romannya alim begitu. Rajin ke musola, rajin jamaah, Bang. Bininya cakep. Udah punya anak. Itu ngapa jadi bisa begitu ya? Gundam sama dia, Bang, dah, heran dah. Wah, yo lu. Kuman banget. Kalau bini ngajak ngomong ditinggal tidur mulu. Udah nih ngutuin nih. Ya, terus, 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 ah. Udah dong nih, uban nih, uban. Ah, banyak tuh banyak ah, capek ah nuturinnya. Sebenarnya anu, Neng, ini gua ada yang pengen gua omongin. Ngomong apa sih? Aduh, gimana ngomongnya ya? Gua anu nggak enak sama lu ini. Bingung gua ngomongnya dah. Bagaimana ya? Lu ngomong aja, tinggal ngomong. Gua takut lu marah. Apa lantarannya saya marah? Udah ngomong aja. Kalau nggak ngomong saya marah nih. Ah, anu gimana ya? Cengengesan. Ngomong. Anu gua Gua apa? Gua apa? Ngomong, ngomong, ngomong. Gua kawin lagi ya. Apaan, Bang? Mau kawin lagi? Iya. Kagak salah denger saya ini. Lah, kata lu suruh ngomong. Ya, saya mah negesin doang. Jadi abang mau nambah bini, mau kawin lagi gitu? Lah, ilah, sebut emen atuh. Terus abang takut dibilang sama saya? Lu, gua jaga-jaga perasaan elu. Emang nggak boleh gitu dikirain sama saya? Lah, emang boleh? Beneran, saya mah nggak kamprah, Bang, boleh, boleh. Lah, lu. Tapi ada syaratnya. Lah, syaratnya ada. Lah, motor, mobil. Lah, siap, Neng. Lah, ayo kita ke dealer. Kagak main syarat gituan mah, Bang. Gampang dicari harta mah. Lah, bener mesti lu? Dengerin saya baik-baik ya. Iya. Pasang nih kuping terang-terang. Abang boleh kawin lagi, boleh nambah bini lagi, sama siapa yang abang mau. Perawan kek, janda kek. Cuma ada satu syaratnya. Apa tuh? Perempuan itu yang bakal jadi madu saya, kudu lebih bego dari saya. Nemu kagak tuh, Apa? Bang? Belagu banget udah tua juga. Kutu dibanyakin karena bini mau dibanyakin. Kebon banyakin mah. Lah tua-tua, bikin kesel aja pagi-pagi. Lebih bego dari dia. Lo kagak bakal nemu. Kan paling bego dia. Kagak bakal nemu. Kalau saya pinter mah, Bang, nggak bakal mau saya sama abang. Pikirin tuh.